kawg, tsam no ces raws liab tav siav tas, tshuav tsham no ob plaub tsib tug. Cov tav npua teb, nyuv ntxwm npua teb ua tas na, siav tas. Tsam no ib teg tag, no cov kev nqaij nyuj na, no cov ntses, no cov ntses liab tav, liab tav, ci tas tsam no, leej tug leej tug tiag. Aiv tiag tiag. Tsis xiam hlo. Khoom lub no mas puv nkaus tsooj no xwb. Qab no, no, no. Peb meb puas yog Verizon xwb? Tej nthuav puv tag li, hauv tsheb puv tag no. No no xwb, nej puas noj nyob tias nej noj tsis qab heev. Thaij no ntej xwb mus sam tsoj, tsam no tsoj ti ib, tham ti ib lawm. Twb thaij. Haib kawg. Ok, thaij no saib xwb. Noj mov. Tag kis mam thaij dua. Koj tuav qaub. Tuav peb noj. Tob ntoo yuav ntau luaj tuaj tsis tuav noj li os. Thaij no xwb. Noj mov tag kis mam thaij toj na.